Kuidas kommenteerite ennast mängu? Kui poole kaupa võtta, siis esimene poole oli täitsa korralik, et suutsime standard olukorrad ilusti lahendada ja söödumäng oli täiesti korralik, et suutsime võimalusi luua ja kolmas värav oli juba siuke väga ilus kombinatsioon. Et teine poolaeg samas oli näha, et milleski ikkagi veel puudu, et siuke söödumäng okei, tagapool oli olemas, aga eespool see viimane otsustatus jäi nagu puudu, et aga karika mäng on alati selline, närviline ja me läksime ikkagi täie tõsisusega seda mängu mängima ja kõige tähtsam kolm punkti käes ja nüüd on aeg mõelda edasi liigale. Kas selle mängu jooks oli eraldi ka mingid eesmärgid, mida üritati ka platsi realiseerida? Jah, et ma siin teisel poole ajal sain nagu rohkem katsetama hakata, et esimesel poole ajal ma veel nagu nii kindlalt ennast ei tundnud selliste vahetustega, sest mäng oli vaja ikkagi selles mõttes ära otsustada, et 3-4 väravat oli vaja lüüa, et noh, suutsime 3 ära lüüa nii nagu vaja ja siis teisel poole ajal mul tekis ka võimalus natukene nagu katsetada, et viisin Rebase keskaitsesse ja seal ääri proovisin vahetada ja Joonast ründes, et siuksi väikseid nagu asju, mida ma tahtsin, sain proovida küll. Aga karika mängudes on 3 vahetust ja ma väga oleks tahtnud need kõik 5 vahetust teha nagu liigas, et oleks saanud noori rohkem proovida. Aga ei ole hullu. Aga kas siit saab ka midagi kasulikku võtta järgmiseks liigamänguks, mis siis toimub kolmapäeval juba? Et Ida-Viruma derbi, et kindlasti on kired suured, aga kas saab midagi ründepildist või siis rohkem kaitsast poolt kaasa võtta? Kindlasti, et igast mängust on midagi kaasa võtta, et Kiviõli viimastes liigamängudes on mänginud väga hästi ja usun, et tuleb väga raske mäng meil ja eks nüüd natukene on aega mõelda siin paar päeva ja siis on mäng jälle, mäng tuleb peale, et hea on see, et on kodumäng ja loodame publikut tribüünidele ja kes meid aitavad, et täna oli väga hea. Et väga palju rahvast ja väga mõnus atmosfäär oli. Aga suur aitäh mängu eest. Aitäh. Et Märt Varsiljev, kuidas siis, milline emotsioon mängu lõpus on teil? Et positiivsed emotsioonid kindlasti mängu lõpp, et mängu algus läks paari apsaka, tõttu nahka, et aga poisid võitsid teisel poolel väga tublist, et oleme kindlasti uhked, et me suutsime esiliiga võistkonda teisel poolel viigis hoida. Oli peal. Jah.
Aga kas sa arvad, et on ka võimalik siit midagi liiga mängudesse kaasa võtta? Teadavasti on karika mängud tunduvalt teissugused võrreldes liigaga. Jaa, kindlasti, et võib-olla seda emotsiooni just, et mis meid praegu sel mängu lõpus nagu valdab, et kõik on nagu rahul sellega, mis nad nagu väljakul korda saatsid, et seda on kindlasti, seda emotsiooni on kindlasti hea liigas kasutada järgmistes mängudes. Kas on ka mõni mänge, keda antud mängu põhjal tooksid ka esile? Ma arvan, et Rakvarel oli piisavalt kvaliteeti kõigis mängites, et kedagi nagu otseselt esile ei tõstaks, et just pigem just väga, väga, väga hästi lahendatud standard olukorrad olid need, mida tõstaks esile Rakvarel. Oh, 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 oh